bien y aunque huele un poco raro, no hay otro más sensible y tan dulce como él. Requiere algunas preparaciones, tiene fallas tal vez. Entra en tu cerebro, Con el cubreno, pero con gusto natural. requiere algunas preparaciones, Pero es seguro que es posible repararlo con solo un poco de amor. podemos dejar de hablar de eso. Tenemos un serio y raro problema. De acuerdo, cuéntame linda, es que un suspiro hará correr, porque sociable no va a ser, aunque prefiere O no tenga en la cabeza que es tristeza. disimular sus discos de ¿Quieren oírme? Ella ya está comprometida, ¿entiendes? Ella requiere reparaciones. algo muy menor. Compromiso no está rápido, fijo. Y además no hay anillo ahí. Ella requiere reparaciones confusas en el estar. El novio del camino y ya, alejado quedará. No decimos que no se hace, más fácil hacerlo así. Pero esa suerte amor que puede transformar. No nos piden que sintiendo el museo de vos. Así no falta que momento, antes de los temores. Solo se necesitan reparaciones, cuidar lo demás. Vale. La reparación perfecta de ser irreparable es. Ahora, Ana, ¿aceptas a Cristo como tu legítimo? ¿Yo qué? Es una boda.